Meghalaya a·dokni Police Department-o bangbang ong·e dongenggipa kamrangna ia bilsini bon·angachi bara sorkari gapatna sienga ine a·dokni Deputy Chief Minister aro Home Minister Prestone Tynsong parakataha. Prestone Tynsongni parakatani gitade, Police Department-o sipairang chu·ongjaengani gimin ia bilsini gisepon sak 1500 gital sipairangko kamo ra·dapna sienga ine parakataha. Police Department-o sipairang chu·ongjaengani a·sel dingtang dingtang kamrangko ka·anio neng·nikanirangko chagrongna nangengani gimin sak 1500 gital sipairangko kamo rakkidapna gita sorkari tik ka·angaha ineba ua parakataha. Police Department-ni dingtang dingtang kamrangna da·o personal interview-rangko ra·engaha ineba Home Minister parakataha. Koborko on·ani gitade, batanggimin bilsirangonin Police Department-o ge 2002 gita kamrang bangbang ong·e dongengachim. Meghalaya a·doko COVID-19 sabisini giproroaniko a·dok sorkari namen changpengna gita tarisoaha ine a·dokni health officer saksa parakataha. Health officer-ni parakatani gitade, Budbar salo sakbonga manderangni COVID-19 man·aniko kobor man·soa indiba, uamangoni darangkoba hospital-o admit ka·jachim. Mikkang salrango bang·bata manderang COVID-19-ko man·angkunaba gnang ineba ua an·tangni jajrenganiko parakataha. Health officer-ni parakatani gitade COVID man·gipa manderangko done sana bananiko on·na gita hospital-rango donggipa COVID ward-rangko kulipiltaina nanggnok aro iana dingtangmancha isolation center-rangkoba kulidapaha. COVID man·gipa manderangko sorkari nirikienga ine talataniko on·angengon Ganesh Das Hospital sambao chinga ge 100 palang donggipa isolation center-ko donaha aro Turaoba apsan dakgipa biapko donaha ine officer parakataha. Dingtang dingtang sabisi donggipa manderangko simsakna nangani gimin aro budepa buchimarangko simsakna nangengani giminba ua janapataha. COVID-19-ko warachakna gita manderangna niamrangko ra·gate on·na skangba a·dok sorkari obostarangko nipilchenggen ineba health officer parakataha. Da·o dipet manderang inditanade porikka ra·egiparang dongkujaenga ine janapatengon COVID-19-ni chin donggijagipa manderangkode da·o porikka ra·kujaenga ine health officer parakataha. Meghalaya a·doko songdongenggipa tribal aro tribal ong·gijagipa jatrangko man·chape songsalko bak ka·na jotton ka·enga ine Bristibar salo Meghalaya Pradesh Congress Committee-ni President Vincent Pala BJP-ko man·chape MDA sorkariko matnangataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon MDA sorkarini miksonganian Khasi aro Khasi ong·gijagipa jatrangni gisepo, toromrangni gisepo aro reservation policy-ni kamoba songsalko bak ka·na miksongani donga ine MPCC-ni President parakataha. Meghalaya a·doko BJP aro BJP baksa bakrimgipa dolrangni miksonganirangko ma·sie ra·china didiatengon election-ni somoiode BJP a·doko tangka paisa jakkalsretanirangko aro ong·gija dakgipa kamrangko sandirokatna ku·rachakachim. Indiba election-ni ja·mande uamang an·tangtangan sorkarini kamrangko donuna gita MDA baksa apsan nangrime kamko ka·skaengaha ine Vincent Pala parakataha. BJP aro BJP baksa bakrimenggipa dolrang Meghalaya a·doko songdongenggipa manderangni namgnina kamrangko ka·ani pal an·tangtangni manderangna aro man·e cha·giparangnasa kam ka·skaenga ine matnangatengon BJP-ni dilgiparang da·al maikoba agangen aro knalde maikobasa dakskagen ine Vincent Pala parakataha. Songsalko bak ka·na BJP jotton ka·enga ine matnangatengon Congress dolde songsalko ku·mong nangrimatnasa jotton ka·skaenga ine MPCC-ni President parakataha. Indake ong·engon re·baenggipa Mejani 10 tariko ong·atenggipa Sohiong Assembly election-na chanchisamsona gita Bristibar salo Congress dolni dilgiparang apsan tom·e chanchirimangaha. Sohiong constituency-o Congress dolni dam 100 unit-rang dongani gimin ia unit-rangko bilakbatatna gita dingtangmancha dilgiparangkoba siokangjolaha. Ru·uta bilsirangna Tura Parliamentary seat-ko jakkepkame dongani ja·mano NPP da·ode Shillong Parliamentary seat-naba mikgitchingniatenga aro Congress dilgipa Vincent Palani sasononiko salseke ra·na gita tarienga. Party-ni chanchianiko paraksrange aganengon re·baenggipa 2024-o Shillong NPP-ni gitalgipa MP-ko nikgen ine NPP dilgipa aro Cabinet Minister Rakkam A Sangma Bristibalo aganaha. Anga namen man·chan ka·donga aro Shillongni manderango bebe ra·a, je chinga gitalgipa MP-ko man·gen ine Rakkam A Sangma aganaha. Shillong seat-ko NPP chegen ine nang·ko maio mancha ka·dongata ine sing·anina aganchakangengon NPP dolsa National Party ong·a aro ia solkari batanggimin tamba somaio kamrangko namen ka·aha aro da·oba MLA-rang bang·en donga, jemangan da·o kam ka·enga, iarangan mongsonggipa mesokani ong·enga ine Rakkam A Sangma aganaha. NPP-ara salgro salaram a·doko a·songni dingtang dingtang bakrang aro Delhi baksa nangrimatgipa party ong·a ine aganangengon NPP dolsa national aro tribal centric tribal-rangni gimin kam ka·gipa party ong·a aro ian salgro salaramni manderangna ia party-ko basena nambatgipa ong·enga ine Rakkam A Sangma aganaha. Anga ka·donga manderang dal·o kusi ong·enga aro chinga gital MP-ko man·gen ine ua aganaha.